Дорообо көрөөччү! Дорообо олохтор! Ол курдук, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Норвей Парк тэҥҥэ тэрийэр бастыҥ иккис биэриитин көрөн эрэҕит. Намно өссө биир өрөбүл үүнэ оҕуста ол курдук бүгүн иккис тыҥааһыннаах киси буолуоҕа. Ол курдук ыытааччыларга Юрий Романов, Борислав Степанов. Оннуттан мин бу тыабар бардаҕым диэн куорат Мен үһэ тахтым дии, текета. Мен дьоҥҥун аммаан ыыта. Оннук аа. Э, ча мин бардым. Аа. Тэтим команда. Николай Бестинов, Саха көрдөрөр-иһитиннэр компания араадьыйатын дириэктэрэ, Томпо Кириэс Халдьаайытыттан төрүттээх. Спорт сүгүрүйээччитэ бултуурун, балыктыырын сөбүлүүр. Айыына Татаринова, Нам маҥнайгы хомустааҕа. Тэтим Саха радиотын ыытааччыта, ыллыырын, ас астыырын сөбүлүүр. Киэһэлик айар бөлөх чилиэнэ, Күдээринэ күүрээн сериалга оонньообута. Христина Самсонова, Мээ Хаҥалас Тиэлиги, Тэтим Саха радиотын таҥан таһаарар сулууспатын редактора, сөбүлүүр дьарыга иистэнии, спорт. Иван Тарасов, Тэтим Саха радиотын редактора, Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгиттэн төрүттээх, Тохсун тыыннаах бөлөх салайааччыта. Дьулуур хамаанда. Алдан Готовцев, хамаанда хапытаана, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Уус Алдан улууһун Найахы нэһилиэгиттэн төрүттээх, айылҕаҕа булка-алка сылдьарын сөбүлүүр. Сардаана Поскачина, Бүлүү улууһун Тааһаҕар нэһилиэгэ, Эйгэ норуот айымньытын дьиэтин үлэһитэ, ыллыырын, ас астыырын сөбүлүүр. Үрдэл 2019 саха ырыатын күрэҕин финалиһа. Лиза Далбараева, Өлүөхүмэ улууһун Кыыллаах нэһилиэгэ, Үүнэр көлүөнэ театрын артыыската, балыктыырын, сир астыырын, айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр. Иоганн Матвеев, Бүлүү улууһа, Тылгыны нэһилиэгиттэн төрүттээх, Өктөмнөөҕү Арктическай государственнай агротехнологическай университет филиалын агроинженерияҕа бастакы кууруһун устудьуона. Бултуурун-алтыырын ыллыырын ордорор, Эн сулускун 2015 кыайыылааҕа Той Хайа 2019 кыайыылааҕа Ставропольга буолбут устудьуоннар фестивалларын күрэҕин бастакы степеннээх лауреата. Бастакы түһүмэххэ командалар сэттэ миэтэрэ үөһэ турар быаларынан араас мэһэйи туоруохтаахтар. Трасса уһуна быһа холоон 105 миэтэрэ, тоҕус этаптаах. Бастакы этап зиплайн, иккис параллелька, Онтон үһүс палочки. Төрдүһүнэн муосталары туоруохтаахтар, салгыы бэһис этапка сюрпризтаах этап. Алтыс хачыаллар диэн ааттанар. Сэттиһинэн хайаны дабайыы, ахсыһынан уонна тохсуһунан бастакы этаптар хатыланаллар. Бу түһүмэххэ бириэмэ диэн көрүллүбэт, биир да быраабыланы кэспэккэ барыахтаахтар. Ол курдук, көмүс быраабыла икки карабинтан хайаан да биирэ страховочнай быаҕа иилиллэн турар буолуохтаах. Иккиһинэн, карабиннар бэйэ-бэйэлэригэр утары-таары иилиллиэхтээхтэр. Салгыы күрэхтэһээччилэр этабы туоруулларыгар карабиннар иилиллэр страховочнай тростарын илиилэринэн таарыйа суохтаахтар. Өссө биир быраабыла биир этабы үс киһи тэҥинэн ааһыа суохтаах. Уонна бүтэһигэ зиплайҥҥа биир эрэ киһи ааһара көҥүллэнэр. Хамаандалар бу быраабылалары кэстэхтэринэ бааллара көҕүрүүр. Күндү көрөөччүлэр буоларын курдук биһи үһүс мэндиэмэҥҥэ тахсан турабыт. Командабыт эмиэ бэлэм тураллар. Ол курдук, билсиэххэйин. Саха театрын артыыһа Алтан Готовцев командата бэлэм турар. Ытыс тыаһа. Хайалдан. Дорообо. Дорообо. Хайдаххыный? Үчүгэйбин. Бэлэм. Бэлэмҥин? Бэлэммин. Тутатына сөбүлэспитин? Сөбүлэһэн. Хадара илиитин тутуутайын хадара долгуйа турар курдук этэ. Илиим хам тутаһыста диэбит курдук. Чаха Алдан, баһаалыста команда туһунан билиһиннэр эрэ. Кимнээхтэрий, тугунан үлэлииллэрий, оннук курдук. Бу аттыбар турар Сардана Паскачина Бүлүү Таһаҕар нэһилиэгэр режиссерунан үлэлиир. Аттыгар Иоганн Матвеев, кини билигин ЕГСХ студена, бастакы курсун студена. Ол аттыгар Елизавета Далбараева, ТЮЗ артистката. Үүнэр көлүөнэ Үүнэр көлүөнэ артыыста. Алдан онтон бу командаҕын араас-араас муннуктартан диэххэ дуу. Ылбыт эбиккин уруккаттан билсэр доҕотторо атастарын буллаҕа дии. Ох, мин уруккуттан бу кими Лизаны эрэ билэр этим. Кини мин анныбар Агиикка үөрэммитэ. Онтон бу бу балар кытта саҥа билистим. Дьэ билигин күндү көрөөччүлэр полоса кинилэри үчүгэйдик чугастыы билиһиннэрэ диэн эрэнэбин хэптиэ. Дьэ онтон хас биирдии хамаанда хайаатар даҕаны ааттардаах, хаһыылаах, аһыылаах девизтаах буолар. Онтон эһиги ааккыт суолгут Яппыт Дьулуур! Девизпыт Карты долгуйаллар гинэбит, онон бырысты гыныахха сөп. Иккистээн төхтөрүйэн. Давай. Биһиги ааппыт Дьулуур! Девизпыт Биир ньыгыл, биир сомоҕо, кыайыы тускула! Дьэ ити курдук хаһыылаах-ыһыылаах девизтаах ааттаах-суоллаах бу команда маннайгы түһүмэҕи ааһаары бэлэм тураллар. Хайдах эрэ долгуйаларыттан муоста кытта хамсыыр курдук, ол эрээриттэн кинилэргэ ситиһини баҕарыхай. Дьулур хамаандата маннайгы кыттааччыта бараары бэлэм Иоган. Бэлэмин аа, бэлэмна. Ахсаан иһигэр, үс ахсаан иһигэр. Бэлэмҥин? Ох, хара олох чыпчылыннаан ыҥырык. Биир, икки, үс. Саҕалаатыбыт. Борислав. Инигдир Яган Матвеев кэлэн турар, номну меститин булан сылдьар уол тоннаттан браvolарбыт бааллар. Тete бэлэмҥин да? Аа, дьэ. Дьэ, олох чуор куоластаах кэлэ. Чэ бардыбыт да. Аха. Биһээттэн куттанаҕын да? Кыра бар да? Все ба, киһи олох куоласкын истэ-истэ туруох курдук. Мамочки! Барда! Дэрэ ол иккис киһибитигэр көрүөххэ. Хайдах хайдах түһэрин көрүөххэ. Аны Сардаана кэллэ. Ай, кыт. Хайда чэпчэки яһанах кыыс сытахана кытаанах буостук кэлэн остуолбутун кэттэ. Уостан эти кытаанах остуолбуйда. Арый боруктаах олор удара хайыр дьону. Хаддара билихымнаах соҕус туох хоос киһи буолар, киһи бит буолар диэн курдук. Вот Сардана Паскачина диэн кыыс барда. А, чара Сардана. Ары өссө улаханнык. Биир ньыгыл, биир сомоҕо кыайыы тускула. Аха. Биир ньыгыл, биир сомоҕо кыайыы тускула. Эн үөһээттэн куттанаҕын да бэйэн? Куттанабын аха. Да. Тахаддар куттаммакка хамаанда туһугар барыахха наада билии. Оннук аха. Дьыбытын нэрдэ? Хуа, хабастык угунчум. Бастыгын жаанья. Аха. Тый давай. Браво-ларгын кытаатаҥын өйдүөххүн наада. Аха. А так билигин барахпын А, барахын эппэ ол да иигитэн тур. Хорошо. Мамочки. Хадара добрый баа киһи кэллим быгалаахти. Бардым да? А, бараҕын баҕа олох барты еще айды гитлаха хая. О, да хам хевлээбэппин ньыманы. Хам хевлээбэтин да? Аха. Баататтан үчүгэй таха каратаходис диэн курдук буолар. Бэйэн хатта жааны? Бэйэм Бүлүү тааҕан нэһилиэгиттэ сылдьабын. Мамышки, биксээн өрөбүн. Дьэ манна элбэхтэ мамышки диэн тыл баар буолар. Элбэх маама манна хааман иһэн кэннин диэки көрбүт буолуохтаах дии санаата. Даана кытаат. Тугу хан тугу эмит ханатар да лохуттан. Аха Дана. Адано. Тугу эмит ханатар доо. Хайыр доо дигин? Тугу эмит санатар да лохуттан. Хоох. Тугу да ханаппат да. Хоох быһылаах. Анна гара ньиэрбэҕэр үннүүр киһи баар сирэйгэ көстөр алар ол өйгө. Көстөр быһылаах. Көстөр быһылаах. Мин сирэйим да. Оо, мамочки. Олох кыыс Наһаа бүтүөнна. Али эрикке соҕустук баран иһаанньа. Мана да хардыылыы курдук бары ханара. Оо, буга киһи хастарылы едде. Наһаа страшно ведь ман тетра. Тара бара бара не ханада, бара не ханада. Баастык сытыман. Аа, такса паппын. Просто же махан ортотугар ууруккунада. Ха, пынне мин яха кырдык чепчти кудук этебит. Хорошо. Атаҕын кулгаспаайа бит ахаат. Аңара хаалар омна. Хаҥа хаалара. Аты бэйэн спортка хайдаххыный? Чугаскын да оҕото? Мөлтөхпүн дииллэр. Физкультура хайда диини? Физкультура апыс. Это нормально. Нормально да? Спортунан ханнык эмит көрүҥүнэн дьарыктаммытын да? Хоп. Олох биир даҕаны Хоп. Кыракый сүүрүү иин диэкиди. Ата сүүрүү наһаа да буолбатар кыратык. Ачаана үҥкүү үүнэ тыырытта. Хоох, үҥкүү да хоох. Туга эмит ииттахпына аһаа диигин да охтуосына. Ырыа диэх. Ырыа диэххин сөптөө. Ырыа чигиитин диэх. Ол иһин оттон бу эйигин эйигин онно яганы кытары кэпсэтэргэ үчүгэй ба куоласкытын истэ-истэ киһи туруон баҕарар. Хаддар били таһаныахпын иин баҕарабын онно. Да. Яган барда. Ардаана бэйэтин миэстэтин булан эрэр. Инне платформа, платформа тиийдэҕинэ, киниттэн тиийэн баран хуу диэбитэ. Пытай диригин ата ата иһин арыы маннык олбохтоох хоос буолаҕын киһи мантыган хамсаабат, онтуган хамсаабат, оннуттан страховка тутуһан бараҥҥын баар элбэх. Маладьыас чэ. Кырдык хаатыахха уу инне кыды. Ох та. Хэп буола алдым диэтилэр. Дьэ дьоҥҥо кыра даҕаны наада эбит хэп буолларыгар. Хэп оттон Иоганн өссө даҕаны хэп буолар ханаата суох буолаах көрдөххүнэ. Таҥнар илтин. Мама! Ханна эрэ бүлүүгэ мааман көрөрө буолу диэбит. Ой, бу наһаа мама. А то мантан тутуохпун Тростан тутуоххун сөп эрээри баалын түһэр. Паха, туспапын да чоо. Онон бэйэм билэҕин. Мама! Мама! Икки илиигинэн, аха. О, Ханна баары мандыга? О, биир илиигинэн эчи то энньигээҥи диэккинэ. Таха чалара турар дьаха. Мантыга. Вот. Аха, молодец. Онно илиигин аҕалаас. Корпус. Ага, вот. Страшнее его тоже. Тара молодец. Эсси видеона ити илиигинэн илиигинэн биир хачылгын тат бэйникки. Хорошо. Ага, уонна атыллаан биэбит. Ба. Ага. Вот. Наһаа бүттэ так мамочки вообще. Наһаа нырыкта. Ата манна мин эйин кыратык көрдөххүн баарабын манна хаамай хэп хаастаах хэтто 13 саастаах ытык хаастаах эбээ ааспыта. Аа, ну көһөдө истибитиме? Хэтто 13 саастаах ти. Эн хас саастааххыный? Бэккилээхпин. Бэккилээххин. Дьэ бу итен биэһин биир сыл улахан киһи ааһар эбит. Онон киһи эрэллээх хаддар эти тохуду мотивация курдук буолан эп. Очикар харазу хардаана ыксаата, хаддагара туттара хаптара шүй буолан тиэпин кытта. Маны булаттан хорох табаарыстар олох атылаан аһаллар. Боло чи үһүскэ төрдүскэ ыллыга атыллар. Оһона тахтаажынна. Эй, киһи биде Хаддар да бу атохос кибили сүйөхтәэх киһи чуобайдык бар буол. Эн бэйэн туста иһин жутун да хапсаҕайдыы ду. Оо, кыражы. Кыражын дьэ. Туора бар ди. База, база бар ди хаана. Хаддара атахпыт илиибит барара чөй. Бэйэн ханнык улуустан жаҕаны? Бүлүү. Бүлүү, ээ, аты бу. Олох аймахтар чабаан иһэребит. Аа, таймактар. Ээ. Ситиһине барабын эйиэхэ. Эти үһүс пружиналаах туох, пиннетан хэрнэн Ханна үстүнэбини? Иннетан агуйдук ортотун иккиктээн биһаан, оннотон хайдах хайыырын түһэрин билиэх өйдүүр гына. Вот. Саатырга ыппытта. Ага. Ая, а. Ага. Дьэ, олоххо тардыгын күүстээх диэх караада, һэ, олох. Бу охто сыһа-сыһа охтуба дебикки. Дьоннор оҕонулар да даҕаны. Оо, чэ, тэбин биир даҕаны киһи маннык алҕас даҕаны охтон көрбөтө. Эжинахан рыкты. Паха ча. Надо бет ман. Аа, дьарыктанан баран кэлиэххин наада, не. А то эн көрдөххө мин ханыхпар саннын үчүгэй эбит олох. Күүстээх ханалаа эбиккин. Хоо. О, те хуох те ханыгын эрэ. Мин ата бу спортсмен киһи хараҕынан көрдөхпүнэ, ханнын олох связката эн барда үчүгэй. Дуо. Тутара хуубай. Аякка. Ура! Ай, шудан өтө. Дэрэ олох олох холкутук баран иһаанда. Аа. Да, ото олох хэрэгэр бит дана тууна дырлаан да көрбөттө. Бартан мı Манна санаа күүһэ наада. Санаа күүһэ дии. Дьиҥинэн боростой, хэп, токкуйдаан көрдөххүнэ, эрээри бараргар ыарахан оҕус. Бастаан уҥа таххын ылан. Өссө аха, ити дикки. Кычы уҥа тахтаххын. Тутустун. Оп. Оп. Онно те биир күөххэ. Бая тиийбэт буолла. Үөһээҥҥигэ ур. Да, хадара атахпыт тари кылгас бола меде балахты. О, мамочки! Раская хана иппатта. Да, оннан бары да бары. Маната ол біраз позалар, позициялар бәді олар де. Кейін растан барар. Маны үйәнін онналар бары ханар. Ягартан хамы хөбүлүр эрен хандыгы бән ылдыргыттан. Олох аадын хотя бы. А. Ото биле ис сүрэхтэн ки хас биде ки бары боло же. О биле хөбүлүр ото. Хөбүлән истер ду. Ачота хамы элбахтан лавытыр хандыгы. Осанан ырыһыттаргыт тоһоохту диэби куту. Баата ырыа туһунан иидат. А, мама простите, тустум, да? Минус балда. Простите. Ыллыам очоҕуна. Кыспыт барасты гынан дии. Саайтында. Ажан ханрыктя. Олох улахан гаран ахан турагын. Хадана. Бүтэн баран ыллыам. Хадагат тил хаалыста биир тохтун. Бүтэн баран ыллыам. Баганаға тахамаллы. Лера. Лера ханапто. Та кып кыра халардана, кып кыра ки. Ага. Ок, тыдыс, тыдыс, тыдыс. Әтө не лах. Хүддэх үчүй. Бу кисалах олохот динте хүддэх күстэх, онна элитен, элите бу ханнытта, ханныттан элите барта тутар эбит. Олох тарбаҕа болду. Марын ханта хады үлүн көпө билим була бу тарбаҕана. Олох кендүрү барах тарбахтарынан тутар. Хады Мен бардым да. Күндү көрөөччүлэр Дьулуур хамаанда хапытаана Алдан Готовцев бараары бэлэм олорор. Хайдахын алда? Үчүгэй. Бэлэмҥэ? Барах сылки. Барах сылки. Вот хараҕа уоттаах диэххэ наада. Хидиһини баҕарабын. Үс ахсаан иһигэр. Биир, икки, үс саҕалаатыбыт. Бардым! Борислав, тоһуй! Яраты Алдан. Алдан бәйті кэлэн иһэр. Айк. Аа, вот человек пуу кудук маннык гынна, уонна то баран. Олох умсан бисте. Хамсыр да? Ата Лиза, олох эмиэнниге. Олох били онно барагаар, манна барагаар. Алдан хайдагы настрой? Настрой үчүгэй. Үчүгэй да? Оһуобай. Хайда баганабытын курдатты киирээстин дии. А, то инник буола ханаабатаҕа. Да. Хайда шөй тохтом ньанаабытын да? Туох? Шөйдүк тохтом ньанаабытын да диибин. А, шөй баатык олох. Ок, дьэ бу уол көрөн биһин олох Саха государственный циркатын үлэһитин кутур баран иһэр. Туох да атына хо. Уяхата куттамахан далда. Хау, куттамаппа. Тоҕо ичи кэпсээр эмиэхэ. Хайдах уяхата куттарматай? Хайдах те. О, то оҕо дьэ мэлигин бэтэтэ. Аха. Онтон хаала албы пыһыла. Эн охтобатах булан да оҕо дьаҥын очо. Оҕо дьэн билбэппин күскэ охтууппун өйдөөппүн. Ата таак охтубутум буолуо. Буолуо дьэ. Тиийэр, тиийэр. Лиза эрэниэххэ наада. Күндү табаарыстар эһэниитир бу Лиза Долбараева диэн Өлүөхмэттэн кэлэн биһиэхэ киирсэ сылдьар. Уонна та кини трассатын аата мин бу трасса суох буолуохтаах диэн биле. Дьэ, мен анек порото барара болу. Кыс бу намно үс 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 хардын ордуна. Аңарды. А так это нючалы ата бу Калабашки диэн. Калабашки диэн үчүгэй битте бу трасса суох буолуохтаах диэн үчүгэй. Уже да. Отон эдэр үүнэр көлүнэ артист театр артистара били туох наада да эһиэхэ физическэй подготовка хаан өттүнэн. Биллэн турар буолла. Да. Оччоно Театрга киирэрбэр анаан-минээн ырбыттым. Ырбытын дии. Хас киилэ бырахпыккыный? Алта эттэ киилэ. Уксе, хадьа элбэх бириэмэ иһигэр? Үс ый иһигэр. Үс ый иһигэр дии. Бириэмэн уһун уһун эбит, бириэмэн. Аны хайдах бэйэн туох ньыманнан түһэрдин? Ата, окуй баран иһэҕи. Манна кэлэн барбыт таастаах Ата инник элбэх киһини гынар, хэп Уопсанан манна кэлэн бараннар, эчэ кэбис таах сибиэ инниэттэр бааллар аҕай. Ата холобур түһэр буллаххына эн иһин биир хайата даҕаны онно тиийиэххин наада. Ата ха тиийэр. Сылайдахпын, бу сылайдым вообще. Тырахата Лиза туттара-хаптара түргэтээте ол. Театрын аанын көрдө быһыла. Кэллэ ди, дииллэр. Кэлэн турар да? Киһи бэйэтэ кэлбит да? Киһи бэйэтэ кэлэн турар Мин эрэ хаалбыппыт. Били тугун туох диэн буолар били олох хөрүн оруоллаах булаххана бенефис э бенефис десилер да? Дебют. Дебют те. О, дебют тем бастыгы холну. Бастыгы, ха. Били юбилейи ним булана. Бенефис тем булата. Те би харды хаалла. Алдан бырастыгын нахабытамын. Э, алдан нады ба. Алдан ханина жаба. Айылгана билин алдан. Табиле. А, чего лин мишәди мишәди тура. Астына тура. Астына тура анде. Лиза астына ханата хайдера хо. Молодец! Таһанан бер бәҕэ, таһанан бер, таһанан бер. Браво! Молодец, молодец. Улахан кыайыы буолла. Дьэ кытаатан ыкскы. Күн уже ортолаабыт. Ай, дьэ хаҕалыйбыты хаҕа таххан эр курдук да. Сырда хаҕалаабытын күнүс кэллин. Бу татааты күн көссүүппүт диэ курдук. Дьэ, Чэ, барды. Алдан Алданы көрүөххэ. Лиза хынньан кыратык. Кырдьык Алдан үөһэттэн төрүт куттаммат киһи эбит. Кырдьык танырта хамсыыр эбит. Туга хаамай куһаҕаны? Туга хаамай куһаҕаны? Онто бу хадара хамсыыр аҕай эбит. Киһи атаҕа кырдьык быччыҥнара күүрэр. Күүрэр диэ. Аа. Мамашка диэбит. Та маннык то чугаһатан биэрэбин да. Ты, бу дьэ көрөн биһин Алдан. Алдан уол. Олус үчүгэй хамсаныылар оҥордо. Алдан бэйэн ото туох туох аналааххыный бу проект туһунан кылгастык. Проект туһунан үчүгэй баай проект. Урут маннык суох этэ ийэ. Олох бастакытын буолар. Аа, туох даҕаны манна майгынныыр даҕаны. Чөчөйдүк өйдөөбөппүн. Дьигинэн көрбөппүн олох иннери. Аты хаддара туох оҕос. Интириэһинэй, ото саҥа ураты буолбатта. Аа. Биһи бэйэбитин даҕаны сонун баайы бу. Бу бандыкыбыт хаҥа дьылы быһа буолар. Хаҥа дьылга дылы. Онон оттон бу Алдан бэйэн үлэн туһунан кэпсээ эрэ. Хайдах туох үлэлээххиний? Алло. Мин мин бу Хаха театрга үлэлээбитим төрдүс сылым буолла. Ото буолан эрэ. Төрдүс сезоммун. Бу алта ый быһата үчүгэйдик үлэлээбэккэбит. Үлэбитин ахтан аҕай ааска бастакы мунньах буолбута. Ото билин дьэ үлэлиир инибит. Үлэлиир инибит, бу Диэн эрэнэбит аа. Дьэрэ. Үчүгэй курдук. Тихэддэрэ маарыҥҥы бастакы барааһыҥҥыттан бас үчүгэй бараҥҥа курдук күннэ. Мин көрдөхпүнэ. Тупсуу бөҕөтө. Тете, Өлөхмөлөр инниктэр. Өлөхмөлөр дьэ. Дойдубун түһэн биэрбэт курдук атта. Аты дьэ хоруйат. Эти тутуох те, олох били дьон бэйнээр гынан олох бүтэһик тугум. Бүтэһик хаартым болар. Дойдун туһуга эрини тахпана дьэ. Хин би баралла. Элен тирään дии курдук. Дойдугар атын түһэн биэрбэт курдук. Оннук па. Сайынын хайдах ыдьаата Өлөхмөҕө? Ууннан. Ууннан эрэ да? Ата үксэ били аллаанан суол хуох хуох буолар буолаахпыта. Массыаннан хуох хуох. Очо стыковка курдукта моторта моторга да? Моторка, ракета, дигэннэр баалар катер. Эбэтэр түгэни тиэм тиэхин баара буоллахха самолетынан бараҕын. Ууннан 12 час курдук средний. 12 час. Айо я дәбби хахсыллан буккуллан да? Олох. Аны аттыгар биле улахан... Айан бөҕөтүн дьэ айаннаабыт мин дьон быһыылаах. Ой. Ана тоох эбит дии. Холобура хас километр ыраах курдугуй? Билэҕин дуо? Так, примерно билэбин 600-тэн тахха километр. 600-тэн Почти тахха. 700. Бу чаа хаҥалаһынан бараҕыт да? Хаҥалаһынан аха. Хана ханахыга суолунан бараҕытый? Сайын булгунньахтаахаллы. Антон ити переправа, э, то бля, лара моторда бар. Тен онтон хайытра. Холор булгунньахтаахаллы тоҕоһун километр бар. Э, сүүс сүүс уон ду хастыта. Ааха. Олох олох ыраах эбит чоона. Дэ мен ити Өлүөхмэ диэн дойдуга хаһан да дьон көрбүт. Истибитим эрэ. Олох чугас турабыт, границабыт бу турар дииллэр даҕаны. Хаһан да дьон көрбүт. Ата Алдан төһө бүлүүнүй театргын? Сөбүлээн. Олох бу маннык диэн оҕор даххыттан билэр этин, олор мен артыыс болом диэн. Оҕор дахпыттан. Дьиҥэр, туох каскадер буолуохпун баҕарар этим. Ата бу кыра Оҕо дьон Аа, туола сылдьар Баҕа санаам туолан эрэр. Оҕо дьон ити Джекишаны фанаттыыр этим. Ийэбэр оннооҕор тоҕо Алдан диэбиккин Джекишан диэбэтэххиний диир этим. Тоҕо Джеки буотахпыный диир. Аа, тоҕо Джеки буотахпыный диир этим. Оннук курдук ол баҕа санаам артыыс идэтигэр тиэрдибит. Олох Лизаны көрө сатааммын сүнньүм халайда. Кыраты кыраахтан көрүөх. Ача бакааны бүтэр да бүппэт диye күтэ. Бу туота бу чэпчэки Лиза. Дьиэһэнте. Ну, хоттордоххо ханаабын түһэрин хуата. А хуох ба бу намно кыйа жаам бу. Зе. Хаан бу карабинергин угоххалла киһин тиийэн кэллэ да. Хаан аны иилиэхпэр буолуо. Аа, дьаҕаддах Эс, хатта куураллар, баша тагын барбат. Тогда надо Вон чувствуешь. Аны батагын барабыт. Дух. Дәрә. Ой, жа, хатта. Ханнык атагын күстәгый, хайата чүгүй? Чемин даян турагым бастыгын. Иккен ола акасташ бердим. Хота атакка ме барды, оңас биле хаңастай. А, бар ха. Ата бу барых курдук эрээри олох. Хаңаһын да. Куттана алла жахаддар. Хаңас атагын бары кудута. А, эс, хатта. Аргайд гур аргайд. Хамсалым ден куттанам. Э, билим аннык тыгдык. Ата хо же ми халык бар бастыгыны атылык нада ол кентен бәйте барыга. Мин биле кылгас коламы, кылгас. Туругум мин уйыр жархаты чугайды. Ата сүрен бар кидикти көдө көдө. Баппай ботах биле кайыга. Хамсай кириэ. А чичикке ма жада. Ой, жо. Чер отон алданы көрөбүт. Алдан олох бәйте атынан биле өрүс кудук олох сүүрүгүн барани. То? Алдан өрүн кудук сүүрен сүүрүгө күстәх. Олох тогото барар. Манта көрдөххө биле тоох кудук күнне. Тарзан биле тугунан барар да лианаларына. Кудук бараанды. Чөй бай көрүнгө. Урар турам де. Ата сагып туруха кичиктин чени. Уже роску урбудум егдут, э? Э, урду, бахаста. Ата бәйм билегем бар. А меха тук болдун да бахаста исключение бе кылга тинден индим. Атага тинте тинден курдук. Ден отон күрәхтебит бәләре судьялахтар. Мин отон просто не где онра. Алдан билде хаңа тоғы барын яр гуйдук. Тахадара полная концентрация ебе курдук. Али то ырхатанда теме. Буда. А, будан будан атыттартан ырхан эбит бу. Аче тохтарын атаган батар бит та не? Ханна? Манна. Ата кадара биле баппат кадара биле баттан турабын. Батар баппат эккердигер да? Батар баппат эккердигер а. Онтон алдан бүтерер кыра хаалла Дьулуур хамаанда хапытаана. Осена Дьулуур хамаанда барбыт хата барбытын көрдүгүт, онно билигин аннара юра кэтээн олорор, онно билигин кинилэр туох ханаалаахтарын, хайдах барбыттарын, онно бартын сиһили кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөчүлэр, номнуо Алдан Готовцев командата бу түһүмэҕи түмүктээтэ. Алдан хубу түһэн иһэр. Дьэ Алдан баһаалыста. Манна команда диэки кэлэ тарт диэххэ наада. Туох баар һээкэйдэргин барытын миэсэтигэр иилин диэххэ наада. Хай Алдан, хайдаххыный? Үчүгэй. Үчүгэй. Үчүгэй баайбыт. Өссө биирдэ барбыт киһи дуу. Өссө даҕаны барарын тиийэн кэлиэҕэ онтон. Эһиэхэ хайдаҕый? Үчүгэй. Үчүгэй кэлэн банкырды устуктурдаабыт. Уверенно хабаас аттаабыт. Хардана? Тұрга жей, кыргыттарга угунатах надо бит Бу хайдахара уруһунан турдубут эрэ диэбит курдук да. Чэ онтон хаама ыарахаппыт буһалаа хайдахара хирэйин хараан көрдөххүнэ да? Куттана хаалбытым да. Мин это, конечно, ыарахатты, ыарахатты, ыарах, Ыарахан эбит. Ыарахан, аха. Туох наада эбитий, Лиза? Хайдах уһун буолуохха ду хайдах или уһун Уһун буолуохха наада диэн кыдьык хэптээх этиим билэһэбин олох эн хайда нэһиилэ барып буолаха мин олох ырыктык ыарахаттым хэп уонна туох куттанабын үөһэттэн ол иһин ити биир Оттон оччоҕуна ылан көрдөххө бэйэҕин кыайан туран бу полосаны аастын диэххэ наада. Оннук команда туһугар барыта диэххэ наада. Чонуттан бу манан түмүктэммэппит билин күүстэ ханете ылан бараммыт иккис түһүмэхпит биһи хаятар даҕаны киирэбит. Эптэ Алдан командаҕын өссө төгүл эдэргэ ылыттан эттэрин хааннарын уһуҥуннаран хаһататан ыһытатан диэбит курдук бэлэмнээ диэхпин баҕарым. Чонута күндү көрөөччүлэр бу командаҕа Дьулуур командаҕа салгыы ситиһини баҕардахпыт буолуохтун. Салгыы айаннаан иһиэххэ. Бастакы түһүмэххэ дьулуурдар хайаны дабайыы этабыгар туруоска үктэнэ сылдьаллар уонна хаптаһынтан тутуһан бардылар. Быраабыла быһыытынан бу көҥүллэммэт. Онон икки бааллара көҕүрүүр. Күндү көрөөччү Тэтим команда бастакы кыттааччыта Иван бэлэм олорор быһалаа бэлэмҥэ. Бэлэмэй! Чурапчылы чэ диэтэхпинэ бараҕын. Барамма. Чэ! Борислав! Давай! Баня! Кытаат! Араҕаты дават! Дьэрэ. Ол кутугута иккис күммүт хаҕаланна. Иэхэ. Телефон бу Иван Тарасов кэллэ ола. Ай, кытавар долох. Олох били хасырга кэлэн истиэнэҕэ хаалларын кэриэтэ биһи буолбут кэлэ маатыгар лаш кэлэн түстэ. Дьэ уонна көрөбүт. Хайда кудук барала. Тэтим радио биир хаман биир сүүмэрдиир хомуур хамааната эһитер баран иһэн. Дьэ ким диэн ааттыбын Уйбаан диибин ду Иван диибин ду? Олох эчи радио радиоға Николаевич болоттон истибэтэ. Өссө биирдэ хаатаан көрүөххэ. Дорообо! Дорообо! Иван диибин ду Уйбаан диибин ду? Уйбаан да дьиэ, Иван да дьиэ. Өссө туох вариант баарый? Баанньыска инньэ куту басар да? Уйбаан дьэ. Уйбаан дьэ. Чэр Уйбаан, хыдьыбытын да хаан эбит манна. Ох. Төрүт, үөһэттэн куттараҕы. Оу. Ох та, тохтон куттараҕын чоҕана. А? Тохтон куттанаҕыны. Мин да. А. Дьиэбэр хойутуом дьиэ. Дьиэр хойутан не куттанан. Дьэ чоҕана хойутаабат туһугар билигин ыксыаххын наада битте. Дьэ радио, тэтим радио. Туох диэн хамаандаҕа тааты кимнен буолланы? Тэтим диэн. Девизпыт. Биир тэтимҥэ, биир ситимҥэ. Айкаппыт. Дэрэ, кыыспыт эмиэ кэлэн. Осен тимат хаһаныр дьөллөрө буолу диэбит. Хадара ыарахан оҕустук бараллар. Хата бу Уйбаан, Уйбаан тараһап бэккэ барар эбит. Ада. Көрдөххө чөй, сэнэлээх оҕустук баран иһэҕин дьэ. Бастакы туох буолан буолуо? Баар буолуо та. Дьон бу иккискэ инньээччи өр оҕус. Уоннаттан хайаҕа. Онно хайа бар. Ван Сиванов кыайыы хайата диэн ааттаабыт. Онон булаана хас биир ааһар туохпун бартын ааттаан иһиэххин наада. Хэп. Дэрэ, Христина! Оу! Здорово! Здорово! Дэрэ! Мужика! Адар сева, иин көрөн баран киһи настроениета көтөкөллөр дии. Аа, мама кутталлаах баайы быһаамай. Аамай кутталлаах да. Маны тоҕусынан бу сиргэ мама диэн тылы элбэхтэ аҥараллар быһылаах. Оҕолоох ийэлэр мама диэтэххинэ хараас маннык эргиллэ түһэллэр һэп. Ай, баба, мама. Үөһэттэн куттанаҕын да? Кырада куттанабын үлүһүн алларааны вообще көрбөппүн. Ата онно Уйбааны үрдээх үчүгдүк ыллыыр диэн манна биһиэхэ үбэлээбиттэрэ. Ол быраас полярный звезда буоллун, тоҕо эрэ кырай күрэҕэ буоллун наар биристэрдээх буоһа дьэрдээчилэр. Онон биһиэхэ тоҕо эмит ырыаны бэлэхтээн ааҕын да охтубүт. Билигин аа. Ага, да халгы. Аластарды бардыча. Нарын намчы. Дада Христина. Э, хатта жан это? Мен мен Хаҥалас, онна Хаҥалас. Айка. Онна? А, бабочка, бабочка. Онна битте. Онна битте. Это Дьокуускайга олоробут. Аха. Мэҥэ Хаҥалас ото хоҕото хайдах ханнары төрөөбүтүн ханнары үөрэммитин? Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтүм. Аха. Онтон аҕам дойдутугар Покровскайга мамочка көспүтүм. Покровскай көспүтүн дьэ. Мин ото бэйэм эмиэ Хаҥаласпын. Э, да? Нөмүгү. Земляк. Э, да? Олох. Аҕам ийэтэ Нөмүгү. Э, ача, э, эдьи Христина диибин ача. Көрдөрөт. Чэ чөйдө. Бабочка, бабочка. Ыарахан эбит та? Аха. Эрдэ манныктарга дьудун ду? Хоо, хыдьылыппы. Олох те. Бабочка. Эн ханааҕар хэп маннык үс тылынан бэйэн бу хамандыыргытын туһунан хаачыстатын сырдатан аасара. Үс тылынан. Ким туох? Командирын үс үчүгэй хайсылын ааттаан иһиэххэ. Николай да. Ага. Николай спортивный азарттаах. Ага. Ол иһин биһини кыйыга хайаан да тириэрдиэ диэн эрэнэбит. Эти Христина туспа бэйэтэ словардаах эбит мин үс тыл диэпэр кыыспыт уон үс тыл этте быһалаах дии. Аха, чабаран иһэбит. Ыарахан эбит да? Ыарахан уже ылайды. Өссө бу иккис тарапаабыт, э, паҥарды. Чара уйбаан, маны кимден аат этигин это бу ааспыппытын. А. Ура, кэллим, кэллим. Ыйаммыт твикстар инни. Ыйаммыт твикстар де. Манна ханна перешагни гынабыный? Эне же туоххун тардаҕын, быаҕын тардаҕын. Туохпун? Эти утары турар. Аты тиийбэппин ээ. Тиийэҕэй. Мама. Энне катаан барбатым буолар. Да? Аха, биир атаххынан, бастаан биир атаххын. Черт, черт, черт. Мамочка, мамочка. Бардым, бардым. Шей эбит, да? Кутталаахта. Хаддар бу Христина эмиэ да куттанар курдук, эмиэ да куттама курдук, хаддар тохтаах. Эмиэ да куттанар курдук, эмиэ да куттама курдук айылҕалаах хаддар. Куттанабын. Куттанаган да, ачоҕуна олох үчүгэй артыыс эбикки. Эрэгинэн көрдөхө куттамаҥ, олох астына сылдьан, дьэ, Тохпуттан адреналин, азарт. Азарт. Мамочка. Эн бэйэн радиоға баргын неме? Мин радиоға выпускающий. Мамочка. Выпускающий я мамочка ган Выпуск... Выпускающий то редактор демо, да? Редактор демна, ха. Атын колоска иһиттэххинэ үчүгэй бу маннык ыытааччы курдуккун дии. Эхох. Хоонон көрүөххүн сөп эбит диэх баара. Ой, мама. Э. Мама. Маннатын Уйбан бу салайтаран салайтаран маннаан салайа жаамара. Э, э, көмөлөһүй. Көрдүн, көрдүн. Кристина, көр ити кини кини салайбат, кини яха көмөлөһөр диэх наада. Онон энеми киниэхэ салайбаккаан көмөлөһүөххүн наада. Музыканнар игин тыһаталлар булла ди. Олар репетиция болука. Оны уланы. Ага, оны да. Помая амарамут курдур. Арай. Таһажа тахан. Бар кимеме булух кемин. Көрө дук бар. Михаил Уманов диэн ырыһыт оту дойдуттан кэлэ. Хаамай. Дундука таһана. Оны мен кине эдэр булан. Э кел барду билине куллу тунна бахан. Онна жорды. Килдердим онна 30 мүйтер бити саламай бидәппит. Ол хайда. Э ыдырык бу. Өрө дойук бу. Дэтэн Саха сире дьоно хайаҕа биир өттүнэн эмиэ үчүгэй өрүтэ буолар буолар. Дара Уйбаан ха аста. Надо того курдук, только лин хайыр ай. Хайыры Христина миэхэ кэпсээ, миигин көстүөхтээх. Илим утуйан хаалла. Илим утуйаалла да. Ата бу маннык бу бу хакс бу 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 движениялар бырахтаахта бу. Маннык кынабын да. Олох бу. Диye күдүхэ. Иккеннен хаксый. Ой ой ой. Ары нормально эбит. Шей хаос эбит да? Бу пружиналаах. Э да? А чё маны ливын ыдабын да? Бу инник инник тутус, инник тутус. Маннык та? Аха, маннык тутус. Бу барыта пружиналаах Хо барта вот эти аларатыгар уһуннааҕын көрөҕүн. Уһун уһун курдукта ини атыллыыгын. Антон эсибид атыллыыгын. Кыратык олороҥҥун инник хынньаныаххын даҕаны сөп. Ой ой ой. Эти хынньанар хирин. Көр Христина. Ау. Ыйтахтарына туох диэн буолар эн хаҥаласпын диигин да мэ хаҥаласпын диин ньыгына. Эн ханта жаан дииби. Эн ханта жаан дииби. Мен мен холор мен хаҥаласпын. Эн хаҥаласкын диэдэхпинэ мин эмиэ хаҥаласпын дииби. Отарай хунтаар киһи тииттин. Ча ким буолаҕын? Дьокуускай да. Ча киндерин аттыыбын. Э. Э, бата биир эмиэ туспа ньыма буолар эбит. Хатта. Эбу чүө үйдэ. Чүө эбит те. А то нахаддар туох спорка сыһыаннаах курдуккун дии. Онтон кыралаах бэйэм дьарыктанабын, а так оннук маннык ой баба. Күрэхтэһиин диэҥҥэ сыһыаным суох. Просто маннык бэйэҕэр диэн да? Аха. Холобур хайдах дьарыктанааны туох да фитнес курдук да? Үлэбитигэр үчүгэй баайы туохтаахпыт. Тренажерный заллаахпыт. Үлэбитигэр оннук баар эбит да? Үлэҕэ НГК-ҕа тренажерный зал бар. Мин тоҕо билбэппин. Ол иһин пандемия индиэни иһин билбэтибит. Бэйэбит онно арый послабление буолбутугар дьарыктана сылдьабыт. Билиэннэ хамандыырбыт Коля көрөн хайыра болу. Ол кэмҥэттэн Иван Тарасов бэйэтин хайатын дабайа сылдьар уонна гора Визбор диэн ааттаабыт мантыкытын. Да, оннотон өйүн хайдайдьа хайдах барабын хабытыты. Антон Христина икки эрэ хаалла, икки хардыы хаалла. Ваня, ханна тутуһабын энто? Ити туох фиолетовый бар диэн. Үчүгэй буолаады. Ханна? Аллараа да. Хата тиийбэппин. Үһээ бу эмиэ тиий. Ух, диэххин наада. Ха? Инде илигинэн арый туох оҕус, алларааннан дьигинэн бараллар. Алларааннан арый чэпчэки оҕус. Да. Ото аллараа тутуһар хир хоох курдукча. Бу тутуһар хир да? Ити тутуһар хир, аа. Рахвай. Эти бу ортоттон тутуһан тураан, инне икки илиигинэн тутуһан бараҥҥын. О, бойник курдук. Эти алларааҕар эмиэ бар, халлаан көх. Аха. Ха? Инне диэмэ. Давай. Нere? Аңарыгар хажан, ровно аңарыгар хажан. А, симушкара. Кыска икки хадды хаалды. Сара бите Кристина. Оннан прыжок веры диэн ааттаачылар да. О, молодец. Дэрэ, оттон халгыы Айына Татаринова. Хайдах көрсөрүн көрөхү билимаады. Ага, это чүй. Айына молодец, Айына огуйдук. Амер, көрдөхө чуусхадар тохос. Айына улана мин бэйэм кинини сүтү билим нарын намчы кыз. Кини хаддар кини колаһын иһиттаана хаддар хайыр киһини уоскутар атаахтар баа куластаах бар. Айно! Эжи! Тарава! Хайдагы? Эшей дьэ, инне туора диэн хаһатыахтааххын бүтэн баран. Ага. Свободен, да. Ага. Эшей, эшей. Күндү көрөөччү, тэтимнэр командалара түмүктүүр кыттааччылара бараары бэлэм. Коля бэлэмҥэ? Я бэлэм да бэлэм ол. Үс ахсаан иһигэр. Биир, икки, үс барда! Дөрөтөн Николай Бестинов. Айка. Ой. Кай Колеут тептери бараста. Тептери татим радиотын халай бараста диэх канада. Дьэ, хайдаҕый? Наһаа куһаҕан. Наһаа куһаҕан да. Мин хаамай фобиям диye. Ээ, үөһэттэн куттанаҕын? Куттанабын. Ача миин көрөххүн баҕарбаххын. Оо, олох көрбөт. Оо, дэ. Манна та нэһиини көссөөрү маанымсыы бөҕөтө наар күн аайы күн ахсын. Кара Коля, здорово. Здорово. Хайдаҕый настроение? Настроение үчүгэй. Оо, дьэ. Олох. Манна хайа, били, туох комментаторга үрдээх опыттаах убай быһыытынан хас биир хардыгын бэйэн даҕаны этиэх кэпсиэххэ таппа. Үһэ дьыбытын да манна. Мин мин туох булаа дии. Урут урут куода. Тон күрэхтэһэ дьону кэпсиигин булаа дии. Билим билим бэйэм күрэхтэһэ дьоммор. Билим бэйэм күрэхтэһэ. Хаддар атын хоста. Олох атын эбит. Бэйэн да хадьыбыт курдуккун манна. Э хыдьаликпин. Олох хаһан да хыдьаликпин. Истэр этим маннык бааны. Инстаграмҥа айын көрөр этим. Дэрэ хайдаҕый? Ханда. Олоххор маннык курдук ыарахан биир түгэни ханыаххара. Олох хуохадда. Олох олох манна. Олоҕун хаамы ыарахан хартырыта манна көрүстүк. Эдэн эбитте, эдэн. Мыларгынна. Мана че махан ортотун дьүккүктени ханада. Ото тағам тиийбэт этэ. Ото били маннык баттаан барагын арый соһон. Оччоҕуна арый чэпчэки. Санаатахпын биир туохха хайахан оннук көрбөт. Оннук гыныхын сөп эрээритон барагыр ыарахан буолар буолар. Тахса тахса тахса. Мен это яха кырдык ити сүбэ ама биэрэбин. Эн билэр билэр киһи бер атыҥыраабакка. О, бэккэ баран араан. Атаххын харааза олордан ис. Кирлес курдук. Во во во. Дьэ Коля, Коля кыратык комментатордаххара туох диэн туох диэххин хэби айыына барарын. Айыына наһаа баран эрэр. Тохтоомон надо просто. Тохтоото даҕаны уһаан халыан сөп. Во во во, дьү. Растяжката чүй, растяжката чүй. Ага. Онно спортка дер сыһына кудук та. А, сыһына кудук. Ото быйыл ити пандемия кэмигэр хайабыта дии. Зарядка оҥорор да прямой эфирге. Эрдэһэттэр биэригэ. Онно айн эбилиннэҕэ дии. Ото механикпар эн холобур бэйэн улуускар хайа больнай ба? Биһиэнэ, аха, биһиэнэ булана көҥүл тустуу. Аха. Анаатах, биһи мин кирис халдьаайабын була дии. Онно ми онно тустуу аха. Тустуу, мастардыһыы, ытыы диэбит курдук. Э. Онтон хайаны дабайа дьыбытын холор тампону астах, э, хаандыгына астахына бар дии. Аха. Ото биһиэнэ була кирис халдьаайы туох. Бэтэрээ бар. Тааттаны кытта хилбэһэ турар, ол иһин хайа иһин хоох. Ок. Олох. Үчү айына. Үчү үчү. Олох растяжкабыт оһуобай эбит А? Онно харахпыт харахпыт улаатар эбит дии. Үчүйдүк. Харахпыт үчүгэй улаатар эбит диибин. Киһи мантан көрөн астынар. Айына молодец, олох. Бэккэ баран кып-кыра хаалла. Уонча эрэ туох хаалла. Дара Айына олох поддержката үрдээх. Пружиналаах хаһарнар. Билигин ханнык радио кэбитин төһө Радио кэлбитим да. Кел буоллады үстү. Хаамай радиоға билигин хөбүлүүр туох баарай? Хаамай хөбүлүүр. Хаамай хөбүлүүрүм да. Барытын хөбүлүүбүт. Ата арай маны теха колледж тебе түһү. Аа, тугу хаамай хөбүлүүбүт. Э, тугу хаамай хөбүлээбэппит диэхэ радиоға. Алор бандык киһи киһи тугун хайыр. Хамнасытын дие. Туох? Хамнасытын дие. Быйым киргөлөлүүр буоламмын эппиэтинэстээх баҕайы. Аха. Ол иһин билэ тубара. Сыыһа. Эрен, эрен. О, үчү, үчү, үчү. Тутус, тутус. Вот, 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 молодец. Олох түрген тарган хамсыылар бардылар диэххэ наада. Молодец. Кыыс хадара халбас халбас харатыгар диэн киисэ курдук күнде. Дьаһаам ыараханын астын. Кып-кыра хаалла. Биһиэхэ манна кыргыттарга Саха Республикатын Саха многоворитын чемпионаттары буоллар. Онно то бастаатаххына сразу спорт маастарын толоруоххун сөп. Онон бар дии туора. Айылҕаттан айдырылаах эбит. Онон онон Коля биирдэ эмитэ халбас харын Кытыннарыха бар эбит. Кытыннарыха бар эбит Саха многоворитыгар кыргыттарга. Кырытык дьарыктаан баран. Дара Коля олох үрдээх киһи Киһи көрө көрөсүнэ. Ол Коляга пружина пружина ота каралах бартын биир ньур курдук давайны. Дара бу механекпар сахабыт сирин көрөөччүлэрэ бу Николай Бэстеров хада барарын көрөн баран харахтары хатаба буолуохтаахтар уолу. Хада сэҥээрэ мин сэҥээрэ көрдүм. Хада арый бытааннык барар уол яхнаабытым испэр. Эрэр Тоҕо не диэбиккиний? Билбэтим ата хайдах эрэ. Хайдах эрэ оннук диэн просто хана ханаа кэлбитэ. А Коля үчүгэй диэн оттон билигин хайаатыбыт көрдөхпүт диэлэ харахпытына. Айына даҕаны сүдүк сөхтөрдө диэххэ наада. Айына, блин, радио ханнык биэригэ бааргыный? Радиоға хайдах ханнык биэригэ бааргыный? Бартыгар бар. Бартыгар бааргында, отон били туох та чоҕуна дьон аҕардытын ааҕаҕын, сонуннары ааҕаҕын диэбит Маннытын радио ыытааччыларын үксэтэ тугунан билэллэр, куоластарынан билэллэр дии. Оны маннык курдук хайыххар дии. Үтүө аса да олохтон күндү хаха иһин истээччилэрэ диэбит курдук. Тугара биир, икки, үс дьэ тохта этиитэ. Аха, дэрэ. Сайдар маалах сахан дьонугар итии сиҥэҕэрдэ оҥоттун. Эфиргэ ийэ тутаайдаҕа. Киэһэ тоҕус чааска диэри мүнүүтэ биирдэ. Айна ахтарда. Тиийдин дии. Онно бу радио гитачтар манна курдук оттон эт хаан өттүнэн эргиччи хайдылаахтарын көрдөрдүлэр. Кинилэр оттон өй ханаа өттүнэн үчүйдэр, онно эт хаан өттүнэн эмиэ үчүйдэрин бикэргэтэн биэрдилэр өстүгүр. Дьэ, Коля тугун хылайар эбитий бу манна уопсайынан? Ки илиитэ хылайар эбит. Илии быстааһында. Синер эппитигэр хайаабытым. Ки илиитэ хайыр эбит, хылайар эбит аха. Наар илиигэн тутуха жаамылаа. Дэрэ бол, баран иһэр, эрэллээхтик барар диэххэ наада. Ок, хайдара хаамыыта түргэтээтэ уол. Олох чувствуйдаата быһылаах сыһыанын баарын көрдөрөр. Онотон тэтим радиота үчүгдүк барда уопсайынан. Бу түөт кыттааччыта барта үчүгдүк баран иһэр. Онно бүтэһик бу Коля Николай Бесинов кини буллаан отон бэйэтин хаята. Уопсайынан дьонун буллаан хөпкө талбыт эбит. Хөпкө талаан, хөпкө бэлэмнээн, бир кыракий маннык өй-санаа туһунан кыракый маннык туох бардаҕай мотивациянан атыллары аһаҥар буолуохтаах оннукутун аты биһи көрөбүт. Барыта үчүгэй. Көрдөххө үчүгэй курдук. Уотан бэккэ буолар буолаатаастарын көрдөххүнэ. Оннотон олох кыракый хаалла бүтэн эрэр оннотон тэтим радио эпитин курдук сүрдүк барда куһаана оҕонотто билигин кинилэр санааларын биһиги доҕор балатаарабын Юра үчүгэйдик барытын кэпсиэҕэ. Дьэ күндү көрөөччүлэр, Тэтим араадьыйа командата номно бу полосаны ааһыннар, түһэннэр бин аттыба тураллар. Командир Николай Бесинов эмиэ тиийэн кэллэ. Оксена. Хагуля. Уу билик бää болбуккун дии. Нэр ууну иһээспитим. Онтон таҕыста я. Онтон бар таҕыста. Ха хайдах эбитий? Туох дии санаады? Отон үчүгэй гынан баран бүтэһик диэки ыарахан оҕо эбит. Ыарахан оҕо. Онтон эн бу олоро спортка сыһыннаах киһи быһыытынан бу полосаны ааһарга, бу түһүмэҕи ааһарга ханна булчуннан наада биттэр, өссө эбиитин тугу сайыннарыха наада биттэр диэханыгыный? Оты хара хара күүһэ наада эбит. Хара күүһэ. Тоҕо дьэтэр син биир тутахан булат. Нар илигинэн тутаһадьаан. Быаны тутаһадьаан. Халбанатахына ыйааһаҥҥын син биир кыайар буолуохтааххын. Үчүгэй тардынар буолуоххун наада эбит. Онна тун уусадан туох наада эбит. Түргэн тарҕан туттуу наада эбит. Туттуу наада эбит. Наһаа биир көтөр бакар. Баня, Иван, туох наада эбит дьаһанаатын? Туох дьаһанаатын? Отон аан кырыта броня ханаада. Оло аҥаа кырыта. Харахта быһа имһэмэ бара турук ханаада диэн курдук. Тоҕуйун тубаккара, томаккара. Аннык. Атын Айына? Айына маарын бааньа дэрин курдук хатар коско курдук эбиккин бытта диэн. Хатар кэнниттэн иһиттэхпинэ инньэ диир этэ. Куттанымахха наада эбит. Алларааны көрүҥҥэ холобура үөһэттэн аһа куттанабын. Мин буллаҕына аллараны көрө сатаабытым. Оччоҕуна ылан Инним диэки көрө көрөбүн баран истим. Оччоҕуна ылан көрдөххө эн бэйэн бэйэҕин аһарынангын диэххэ. Кутталгын аһарангын бу полосаны этэҥҥэ аастын. Кристина? Ыарахан соҕустук ааста, хайда эрэ били бастакытын ааспыт буолан ыарахан соҕус эбит. Онтон бу түһүмэх эрэ манан бүппэппит, халгыы иккис түһүмэххэ биһиги киирэбит. Онон билигин кыратык хэниэ уох ылына түһэн бараммыт ытта халгыы түһүнэн иһэбит диэханахха наада. Онтон өссө биирдэ ханаабытын бөҕөргөтө таарыйа бу разминка курдук. Хаҥарды уһуктуу чааһа диэххэ наада, онон кытаатын. Оннук ба. Хедиһини баҕарабын. Махтал. Халгыы баран иһэбит. Бастакы түһүмэҕи тэтим хамаанда куһаҕана суохтук ааста. Зиплайҥҥа ручканы сыыһа тутуу уонна кыратык тростан тутуһуу бэлиэтэннэ. Онон биир бааллара көҕүрүүр. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн инники күөҥҥэ тэтимнэр тахсаллар. Күндү көрөөччүлэрбит, көрөгү курдук биһиги иккис күммүтүн салҕыы баран иһэбит, иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Алдан Готовсов командатынаан иккис түһүмэххэ киирэргэ бэлэм. Бэлэммит. Манныгы түһүмэх хайдаххыный? Бэйэҥ хайдах курдук хынылыахын сөбүй? Ото маҥнайгы түһүмэх кэнниттэн хайдары кыратык сылайыы баар курдук ол да буоллар интириэһинэй бай саҥа түһүмэх буолан. Чэ кыттааччыларга билигин өссө төгүл санатабын билигин быраабыланы кэпсиибин. Кудургу бу кэлээскэни көрөҕүт. Аха. Бу кэлээскэ иһигэр биэдэрэ бар. Бу биэдэрэни ылаҕыт, итинтэн уу баһаҕыт, Оннуттан бу көрөгү курдук бу полосаларынан бу трассаны хүрүөхтүн наада. Оннуттан маннайгы түһүмэххэ эһиги хаачыстыба үллээбит эбит буоллаххына билигин эһиэхэ хаачыстыба, ону таһынан бириэмэ уонна төһө ууну баспыккыт кыаналанар. Онон кытаатын өрө көрүн диэхпин баарабын. Бириэмэҕэ, хаачыстыбаҕа уонна төһө уу баһаана. Бэлэмҥит? Дьэ оннуттан маннайгы түһүмэх ол бэлэм турара көстөр диэххэ наада. Маннайгы түһүмэх иннэ кырдык баар уоскуйбуккут буола, баар уоскуйбатахтара көстөр быһылаах. Дьэ оннуттан ханаабытын көтөҕө таарыйа өссө дьүгүл хаһатаа миэхэ дьэ ии диэ. Ии. Болун болун давай. Дьэ бэлэмҥит. Лиза уоскуйар дьэ. Раз, два, три. Дьара көлөргө курдук дьулуур хамаанда күлэн үөрэн сүүрэргэ көтөргө бэлэм. Маннайгы кыттааччы баһаалыста. Кэлээскэҕин ылаҕын. Ким бар? Мэ. Кэлээскэҕин ылаҕын. Биэдэрэҕин чугаһа чугаһа. Биэдэрэҕин тутаҕын. Уонна мин ахсаан биэрэм. Биир. Командировка буолбута. Аха. Икки. Үс. Иоганн биэдэритин уутун баста кэлээскэтигэр биэдэритин уурда уонна айаннаата. Борислав. Дьэ, ол курдук Иоганн Матвеев саҕалаата. Онтон оҕотун курдук эмиэ кэлээскитин соһон баран иһэр. Бу хамаандаттан манныгытын баран эрэр. Ол курдук көрүөххү билин хайдах курдук баралларын. Все курдук ок, все уолата дьалкытан дьэ хайдах күүскэ тоҕор эбит тугун угутун. Маннаттан тугу татаарыйа хуохтаах диэн быраабылар осыны бу бары хуга 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 этаптаахпыт. Ити кырдык таарыйыллыбыт. Баһаамы чэпчэкилэрэ. Билин батут кэлэр. Тияган эппитэ бэйэтэ спортка такарлаан тохтаахпын диэбитэ. Уонна таһаамы ыарахаммыт буолар. Манаттан аһара хамаандалар шаурма диэн ааттылар. Халбаһы дииллэр. Туох эрэ бэрэски дииллэрин истибитим, онон бу хамаанда туох дииринтэн билиэхпит. Дьэрэ. Дьэ кэрэккэ. Уол ырбайа. Уол ырбайа. Уубут хаалла да. Баар быһыра хадырата ньиэрбэтигэр ньаа курдук гына мээн улаханнык гиппаппыт. Эрээри охтуу баар этэ. Оннотон элбэҕи тохтобула, билин көрөхпүт. Дьэрэ, уобут таҕыста. Онно да бедеритин аҥаара бар буолар. Онно дьөрүн диэки билигин просто сүүрдүлэ. Хәрэ хәрэ! Главное это уулаах бедеребитин охторбото, онно да уол күүттэ. Эрэн абыты ебыты. Ити доҕоттор, Иоган маннайгы кыттааччы Дьулуур хамаанда маннайгы кыттааччыта кэллэ, салгыы биһиэхэ Сардаана. Уутун баста кэлээскитигэр уурда уонна түһүннэ. Иккис кыттааччы. Чэрэ, Сардаана. Сардаана Паскачина айандан иһэр. Отон Иоганнын олох тохтор кинилэр плана биир дойдулаахтар буолаллар, иккиэн наһаа сүүрдүк өйдөһөллөр, били туохунан барылларын көрдөххүнэ балаһанан трассанан барылларын көрдөххө оннуктар этэ. Улаана наһаа добрай укрупкай. Ох, олох. Уутун бэйэтин харыстыы сылдьар быһыылаах уутун буолбакка эрэ элбэх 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 тахта. Тэкэриэхпит хайдах баралларын. Эреккис тохпутун ааста. Ровно киниэхэ хөрүү хөптөөх эбит бу балаһа. Олох улаханнык быкпата кыратык таарыйан ыллыбыт. Оннотон Билин Иоганн олох Иоганны хайы хумарын киһи хайы хомойон хажы буолта кини охтон уун тохпута. Аны оттон улаханнык хайаабаккара. Эм бир круговой буолар була. Ыксаабакка бар, ыксаабакка. Манна кытырын ырар эбит мааматын Сардаана. Хаама элбэхтэ бу кыыс этэрэ буолуо дии саныыбын. Барайы кусту. Сара ортотугар тиийэр кыракки хаалла. Уута мантан көстөр, элбэх курдук уутун көрдөххүнэ. Маарын ийэгэ манна кэлэн охтубута, онно че уута өссө даҕаны сытар эбитин чэйэн, онон кутталаах. Олор ити халтырытын хэбэ буолу. Бу көрдөххө эрэ тоборустой бай. Онто бэйэҕит даҕаны өйдөөн көрбүккүт буолуо, маннык биир уһун периметрдаах сир, ол иһигэр дэлби халгыннаах, оннуттан халгына буллаҕына тоҕустар буолбатах, ол иһин дьалкынныыр. Хамсыыр биирдик тээрэххинэ манан дахха, биирдик тээрэххинэ дахха эрээри, бу Сардаана олох үчүгэйдик баран эрэр. Кып-кыра хаалла. Ыстараммис. Да, Сардаана маладьыас. Охтубакка тиийдэ. Ол куута баһаам. Дьэ, онно иһийдибит. Билигин. Эни туары бир охтор хиддах була. Билим булана көрдөхө Лиза бар. Дәрі бихи подруднебут. Лиза Далбараева. Күнү бырахты көрөп курдук Ардаана иккис кыттааччы сүүрэн тигинэн тиийэн кэллэ. Салгыы биһиэхэ Лиза Далбараева барар. Үүнэр көлүөнэ театр артыыската, Дьулуур хамаанда үһүс кыттааччыта. Лиза түһүннэ. Дәрі биһи подруднебут кэллэ. Өлүөхмэ, хаамы өтө биир эрэнэр, баттаха баттынар, тумус туттар кэрэҥэрдэр буолар Лиза Долбараева. Өлүөхмэ улууһун Кыыллаах нэһилиэгин олох бочуоттаах олохтооҕо диэтэхпинэ улаханнык ыһыспатым буолуо. Аха, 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 чэ хөтүөлүөн баҕарда быһыылаах кыспыт кырдык. Эти били кырдык инчэттэххэ түргэнник хырылаан түһэбин диye. Аны шуохта аты бу Лиза элиитэ дэлби көҕө билетэ. Мин олох көрөммүн күүскэ хаммытым уонна кыыс отонну сылдьар курдук. Отон бөҕөтө баар. Дьэ барда. Аҥара хаалла Лиза. Ыксааман аха. Өлүөхмэ туһугар. Сүрүн яһан да хааман яһан. Э, галайба. Билин ханьана ханьана бар. Бу туох оҕус бытаанык барыххына манна. Наһаа бытаанык бода. А, Лиза бэйэтэ туспа туохтаах эбит, ураты ньымалаах эбит, кини була туоранан киирэр эбит. Ди, ок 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 дэрэ хадара. Пааны ос болар гына. Да бу кыыс элиитэ уннуру күскэ көрбүт. Ол олус күүскэ көрбүтэ киһи аны ол Инстаграм сториһыга таһарбыта, аны туох да эппэтэх, барайка кытта сылдьабын, Норвей парка сырытты минньэбэтэх аны дьон туох-туох тиһанаабыт буоллар. Тоҥолоҕуттан хаҕалаан ханытыгар дылы ис үттүнэн барыта күпкүөх, олох куйаар курдук. Дьэ кыыс барар. Туох да диэн улахан бу хумааровпун да аралдьыттахпына баҕар охтон түстэҕинэ мин хобоспор буолуо иһин аха аҥара буолла. Лиза кытаат. Олох тыал даҕаны чуумпурда бу Лизаны аралдьытымаары. Анна кыракий хаалла. Дьэрэ бүтэ коннастанан биһибит, онно та хүддүү дэрэ тэһэл бохулаахтын билин эмиэ карнаахы биһи. Дэ, бардыбыт. Олус үчүгэй, Өлүөхмэн уһа. Айка. Лиза Далбараева. Эрэ кыракы курдук Үүнэр көлөнө театрын артыыската Лиза Далбараева эргиирин сүүрүүтүн түмүктээтэ уонна түмүк кыттааччы хамаанда хапытаана Алтан Готовцев уутун баста эрэн хаҕаланыан да иннинэ уутун тоҕо сыста диэххэ наада декытаат Дьэрэ оннотон аҕа баһылыкпыт баран эрэр Алдан Алдан оттон көрбүккүт хайдах курдук кини балаһаны трассаны ааһарын киниттэн хаамай эмиэ дьонум бартын кэнниттэн барар этэ үчүгэй байдык өйөөн өйдөөн туох эрэ бэйэтэ туспа ньымалары айан оннотон билигин була хайда барарын көрүөхпүт спорткаттан улахан эдэр сылдьаммын хайаабытым диэбитэ эдэр сылдьаммын буолан олох кырдьаас киһи этэр курдук оҕо сылдьаммын спордунан адьатына сылдьыбытым диэти билигин була кини саха театрын биир эмиэ хаҥа эрэллээх кэскиллээх артыыһа буолар. Уонна таһаамы ыарахан балаһабытыгар, трассабытыгар түргэн-түргэнник тиийэ оҕустубут. Марын Алдан репетициялии сылдьарын көрбүтүм, онно охтон ылбыта. Билигин былаан онтугутун өйдөөх буолуохтаах, туохтан хантан охтубутун, онно билигин охтубата буолуо. Оо, кока-кола аппаһына. Да бу мин саныахпар уһун киһиэхэ эмиэ куһаҕан баҕалаах хайдах эрэ. Онно таҥаскыттан сүрдээх элбэх тутулуктаах киһи хайдах хаамарыттан уонна көрөҕүн көрөн биһин ити уу бөҕөлөөх холобур ити тугар сиригэр уу бөҕөтө инчэйбит аҕай онон булдаҕына халтырытар буолуохтаах киһини. Онон күндү табаарыстар эһиги атаххытыгар сыаналаах, үчүгэй хаачыстыбалаах кроһукканы эһиги наада. Дьэ эрэ барда алдан таҕыста, онно да билигин уутун көрөбүт. Окей, элбэх хаама элбэх ууну кытта буолар. Уоннаттан бириэмэҕэ До конца, до конца, до конца! Финиш, финиш! Дөрөгөннө көрөөччүлэр, команда капитана Алта Готосов түмүктээтэ сүүрүүтүн. Алдаммыт сүүрүүгэ бэт буолан олох ол Өлүөнэ өрүспүтүгэр тиийэ бараһыста диэххэ наада, Алдан баһаалыста. Сэкэ. Хайа, биэдэрэҕин уур. Мана Еган уура кэс. Хайа Еган, хайдахыны? Эй, Еган буллаҕай. Алдан. Еще байыбыт ити. Бүтэһик препятствиебит. О, бүтэһик кыһыл. Кыһыл, аа. Онно туох наада бити? Туох дьаһаныгыны? Онно то Ханна қара иһэ таһа биллибэт пая қадар жалқанныы турар курдук да. Аа, ки. Аа, баланс тады. Ата мен көрдөхпүнэ кыргыттар бэт тенник аастылар курдук дии. Аа. Ата тик сабакка барбыппыт улиына кыһаллаата. Главный саамахан адабит. Ата яга, аяха тугун табыллыбата ити. Бүтэһик туохха, мэһэйгэ диэххэ. Түһүүрэн иһэммит иҥнэл оттум быһыла. Я буоллун оттон бу манан түмүктэммэппит хайадар даҕаны оттон бөлөхпүт иһигэр өссө даҕаны киирсилэр баар буолуохтара. Онуттан уугутун оттон билин көрүөхпүт. Онуттан төһө бириэмэнэн түмүктээбиккитин хайадар даҕаны оттон билиэххит диэн этээтэбин. Онуттан кытаатын ситиһиини санааҕытын түһэримэн өссө даҕаны оттон сүүрэн-көтөн киирсэн иһэбит. Алда Готосо командата Дьулуур. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги иккис түһүмэхпитин салҕыыбыт. Ол курдук дьэрэ Алдан Готовцев хамаандатыгар бин утарсыыны оҥоробут дии тураллар. Тэтим Араадьыйа хомуур хамаандата. Дьэрэ ытыс тэһэмэлэхтиэхэм бэйэбитигэр. Хайа, Коля, туруппут хайдаҕый хамаандыр быһыытынан баһаалыста хамаандаан сыаналара. Настрой үчүгэй, олох кыайардыы диэбит. Онтон эһиэхэ анаан ханатабын, көрөөччүлэрбит бэккэ диэн билэллэр, быраабыла. Билигин холобура манныгы түһүмэх эһи хаачыстыба үлээбит эбит буоллаххытына билигин хайаатар даҕаны хаачыстыба бар. Ол эрээри оттон бириэмэҕэ уонна оттон төһө ууну баһаргытын көрөллөр. Оттон быраабыланы өссө төгүл быһаарабын. Кэлээскэ турар, биэдэрэ турар, баахта уу баһаҕыт уонна оттон бу мэһэйдэри эһиги төһө кыалларынан түргэнник, тэтимнээхтик, тэтим радио курдук тэтимнээхтик диэххэ ааһыахтааххыт. Сөп. Дьэ оннуттан кырдык уоскуйбуппут буолалаах хайдах эрэ хириби харахпыт уһуктубакка сылдьар курдук оннуттан хаһыыбытын ыһыыбытын көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтээтэхпит буолуохтун. Биир тэтимҥэ! Биир ситимҥэ! Күндү доҕоттор, Тэтим араадьыйа хомуур хамаандата Николай Бестинов хамандыырдаах бу түһүмэҕи ааһарга бэлэм. Дьэ, манныгы кыттааччы баһаалыста. Киирэбит. Дьэ, бараары турар Тэтим араадьыйа холбуллубат ыытааччыта Иван. Үс ахсаан иһигэр Барабыт, биэдэрэбитин ылабыт, уу баһабыт, уонна түһүнэ турар миэстэтигэр. Турар. Бэлэмҥин? Биир, икки, үс саҕалаатыбыт. Иван уутун баста, кэлээскитигэр уурда. Дьэ уонуттан түһүмэҕэр түһүннэ. Дьэ манна хамаандата ыксаа дииллэр. Борислав Дэрэтон Тэтим радио аҕалаата. Бастаан отон Иван Тараһов ыыттылар, онтон Николай барар кинигэ интехраза. Бастакы уоттары кэннин ыыталар быһылаах, онтон кыргыттара. Дэрэ Иван Тарасов Чурапчы уола эһэнньигитигэр баран иһэр. Буота уол куолаһын элбэхтэ радио истиип буолтааххыт. Оннотон көрөн биһин хайдах курдук барарын. Һин сыһыаннаах эбит. Спорка, спорка сыһыаным олох хуох диэбитэ, көрдөххүнэ баар курдук. Астына эмээтин астына сылдьар. Ябана брат. Бары быжар тыллара хаҥартыы мыһыла хараахтанан дьэ. Онната хаамы ыарахан тоқ келле. Ыраахтан атан хамаанда поддержкалыыр. Оо, дьэ күүстээх охту буолла. Күүстээх охту буолла наада. Дэрэ ота наһаа элбэх тохпото буолар. Кырдык это душ, таһырдьа халаас, онон муллаана кырдык киһи тиргээбитэ да буолуо. Ана төкүнэ төкүнэ дьэ. Төкүнэ дьэ о. Эрэ биэдирэбитир уута аҕыйах курдук көрдөххүнэ. Өрө бэйэтин санаатын көтөҕөр, ботугуруур бэйэтин бэйэтигэр. Дьэрэ аңар аңардастыбыт. Киһи биирдэ оннаан сен өйдүүр быһыылаах хайдах охтубакка барыан сөбүн. Уонна хайда эрэ бу уолу көрдөххүнэ арый туораннан баран иһэр курдук. Онон судьуйалар көрөллөрө буолуо. Дьэрэ таҕыста. Аа, тэһин элбэх баар эбит дьэ. Дьэрэ Иван түһүмэҕин түмүктээтэ халгыы барар биһиэхэ тэтим араадьыйа эмиэ биир хобуллубат ыытааччыта Айыына. Айыына уулаах биэдэрэтин кэлээскэтигэр урда уонуттан түһүннэ. Ханатабын манна хамандыырбыт өлүн да төрөөн уугутун хайаатар даҕаны биэдэрэҕэ тиһэр тута сылдьын диэн эттилэр. Дьэр оннуттан тэтим радио кэрэҥэрдэр аҕалаатылар. Көрдөххө көрдөххайдар харах мөлтөөбүттүү битэр биһир аахпатыр айка Айына Татаринова эбит. Айына Татаринова баран иһэр Эҥсиэли хочотун биир кэрэҥ ара буолар. Кэрефы хайда барарын. Ата бары билэргитин курдук Нам улууһа туох хоһос буолар. Спортивный улуус буолар. Спортивный улууһунан биллэр. Онон буллаҕына кини даҕаны иһин биир төһө да радио үллээбитин иһин, төһө да бу маннык ырыанан тойугунан дьарыктаммытын иһин спорка спорду кытары сыһыннаах буолуохтаах яны. Оны тоҕусынан кыргыттар хайдар кырдьык наар инник били отоннуу иҥ бу була хайдар били ынах ыыр курдук хамсанар. Анан чэ кыыс били айылҕатыгар хайдар инник чугас соҕус олоххо чугас соҕус хамсанары иһин бир көрдөрөр эбит. Дьэ бар туруохха хөп. Ай кыыс испит эрийдэ була. Дьэ бардыбы этинна. Главное, туакка да барыахха наада. Айын эксама аажы диэн Николай бэйэтин киһитин өйүүр. Дьэрэ. Хаамай баһарлаах, хаамай долгутуулаах кэлбитэ кэллибит. Дьэрити Иван Тарасов эбисин чай гыммыт онон ол иһин кутталаах буолтаах хаамарга. Бу бу аны мин бэйэм баран көрбүтүм баарын. Оннотта сиргэ ничаас баар буолбутум ээ. Киһи ыарахан баайы тугун тутарга, равновесиетын тутарыгар. Диэн хүбэлиэххэ наада. Бу мин хайда эрэ кырыытынан баран иһэр курдуктар. Аха. Оннук оннук быһалаа дьарыта кып-кыракый хаалла. Кып-кыра хаалла дьэ барда. Дьара көрөбүт онно хас төһө элбэх уулааҕын. Аха, дьара онно билигин дойдубут тикки, дьоммут тикки сүүрэ турабыт. Күндү көрөөччүлэрбит Айыына Татаринова түһүмэҕин түмүктээтэ уонна халҕыы биһиэхэ Тэтим араадьыйа биир тутаах үлэһитэ Кристина уутун баста кэлээскитигэр урда уонуттан бу түһүмэххэ түһүннэ. Дьэ Христина, хайатын дабайан эрэр Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥаластан төрүттээх кэрэҥэр буолар Тэтим радио шеф-редактора. Тэтим радио шеф-редактора. Анатан улаханнык тугу да хаҥарааччым хуоҥа диир, барытын буллааны били салайан биэрээччим диир. Диэн үлэтин ааска баһаарбыта. Онно көрөн биһин бу Айина Татаринова курдук ровно оннук хамсанар. Ровно тэбис тэҥҥэ бараллар. Били туох курдук эппитин курдук маарынтан ынах ыһын курдук да. Дэрэ бу кыыс ата спорка спорты кытары сыһыаннаҕын ааска биһэ кэпсээбитэ. Спорду кытары сыһыаннаҕын бу маарын кэпсээбитэ. Онон була хаамы эрахымдар кэллиттэ. Көрүөхпүт билин ханна баралар. Улаханнык туппу да хаҥарбаппыт эбэтэрген хас биирдии тыл барытын кинини охторуон сөп. Бары болҕойон үчүгдүк көрүөххэйин. Дьэрэ кэрэ хаалла, олох кэрэ хаалла диэххэ наада. Истиэнэ онно били хараҥаҕа, хараҥаҕа хааман иһэр курдук. Хараҥаҕа эдэр кыыс кухня киирэн били уот холбуурун көрдүүрүн курдук хааман иһэр. Дьэ уонна таҕыста, буубутун көрөбүт элбэх о тобус тулар буолар көрдөххөр. Аа, ну кэбит. Дьэ уонна дойдубут тике, тэтим радио тике. Тыынар ньиин истэн олох ровно тыынар сүрдүк сыһынна. Күндү көрөөччүлэр Кристина сүүрүүтүн түмүктээтэ уонна түмүктүүр кыттааччыбыт Тэтим араадьыйа дириэктэрэ, хамаанда хапытаана Николай Бестинов түһүннэ. Дьэ ол курдук Тэтим радио аҕа баһылыга инниктэр көрөҕүт илэ хараххытынан ол курдук Николай Бести о күсэ дьаҕар кыратык аатын ааттатахпын куу тоҕуллар эбит ол иһин ааттаан бүтэбит Дьэ мина уолтан Николай барыларыгар биир ньыманы үөрэппит. Маанын Тарахов Ванялыын бииргэ барбыта эмиэ маннык курдук барда. Аха, уф, эндир. Онтон Николай спорка сыһыаннаах сыһыана суох диэтэхпинэ олус күүскэ сыһыабын. Бу иһин бу Николай саамай сыһыаннаах буолар буолуохтаах бу манна хамаандаттан. Дьэ оннаттан бу кэллэ. Хаамай ыарахаммыт. Аха. Эне наҕыл кыргыттара хаатаатылар ыксаама наһаа ыксаатын диэтэ. Эрэ. Эмиэ туох даҕаны диэт киһи быһааҥы баҕарбат. Эрэ аҥара буолла. Аҥара буолла намно. Намно орулур ортотугар тиийдибит. Эрэ о трасса сыа бадараан бэйэтэ буолбут арыы сыа диэбит. Халах төптөрү өрөн ньаады гынна. Кыыкыр киһаала, кыыкыр киһаала. Дэрэ, көрөн биһин Николай орулур ортотунан олох ганан турандан балыйбакка тиийдэ. Оннотон дэрэ дьоммут туһугар До конца, до конца, до конца! Они теперь Николай Бессина, Томполуха. Гыр, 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 гыр. Дьэрэ күндү көрөөччүлэри көрөргүт курдук Николай Бестинов түмүктээтэ. Дьэрэми көрдөхпүнэ, хайа Коля, туруппа хайдаҕый? Олох үчүгэй. Бүтэһиккэ ыарахан оҕус. Ыарахан оҕус дия. Уоннааҕыта чэпчэкитик. Аха, онтон Ваня, айаха тугун табыллыбата ити бүтэһиккэ кэлэн. Ары күскэ киирэ алуппун. Саабаккаан оргу айды кэлэн. Арга киирэ ну бастаан буола хатар бутааны киирэн иһэммин эмискэ хүрэ тахыбытым. Бутааны киирэн иһэҥин тэтим радио тэтим эбиэхтээтим не мара хаддахара түһүнэн бистин я. Ыкса диир. Кыргытта Кристина Ина хайдахытай? Үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй астым. Тэбэт. Дьонноттон күндү көрөөччүлэр бу курдук тэтим араадьыйа хамаандатта Николай Бестинов Бестинов хамандыырдаах бу түһүмэхтэрин түмүктээтилэр. Өссө даҕаны кинилэргэ ситиһиини баҕарабыт, өссө даҕаны бөлөх иһигэ киирсиилэр элбэхтэр. Эдэстэһэн бэлэхтиэхэйин бэйэ-бэйэбитигэр. Дьара күндү доҕоттор бу курдук икки түһүмэхпит биһиэхэ түмүктэннэ. Бу иккис түһүмэх бириэмэтин уу баһааны этэр буоллаххына тэтим хомуур хамаандата Николай Бестинов хапытааннаах 9 мүнүүтэ төрдөн 2 сөкүннэн сүүрбүт эбит буоллахтарына уу баһааһыннара 10 литре. Дьэ онтон халҕыы икки сотокини утарсааччыта Алдан Готовцев хамаандата Дьулуур 10 литрини баһан, онно кини бириэмэтэ 9 мүнүүтэ 34 секүндэ болар. Онто халҕыы билин манныгы иккис түһүмэҕи чиҥэтэн графика көрүөххэйин. Иккис түһүмэххэ Дьулуур хамаанда быаны уонна таарыйда. Быраабыла быһыытынан хас биирдии сыыһа-халты туттуу иһин сүүрэн кэлбит бириэмэлэригэр уоннуу сөкүүндэ эбиллэр. Онтон тэтимнэр бүтэһик мэһэйи хаста да арыый кытыыннан бардылар уонна сыыллан иһэн быаны биирдэ таарыйдылар. Дьэ бу курдук таблицаны графигы көрөн аастыбыт. Онон бу киирсии бүгүҥҥүнэн түмүктэннэ. Онтон халгыы биһигини өссө интэриэһинэй киирсиилэр күүтэллэр. Ол курдук аныгыскы нэдиэлэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.